أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نبي بعده. أما بعد، فيا أيها المسلمون والمسلمات والحاضرين والحاضرات، jamaah Masjid Raya Kecamatan Sungai Limau, Kabupaten Padang Pariaman, yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya beserta seluruh teman-teman beliau yang menghambakan diri kepada Allah, mengurus masjid tempat kita beribadah ini. Kita doakan hatinya ikhlas, umurnya panjang, dan amalnya dinilai oleh Allah sebagai amal saleh. Nan kito muliakan, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Padang Pariaman, beserta anggota DPR yang lain kalau hadir. Biasonyo kalau urang ka pemilu ko, banyak nan hadir calon legislatif. Mudah-mudahan dengan hadir ke masjid, memohon kepada Allah agar bisa niat baik untuk menyumbangkan ilmu dan mensejahterakan rakyat untuk Kabupaten Padang Pariaman. Amin, ya rabbal alamin. Nan kito hormati Bapak Camat Kecamatan Sungai Limau, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Korong, dan seluruh yang namanya tadi dikumandoi oleh niniak mamak. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Beliaulah yang disebut ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Kemudian nan kito muliakan ibu-ibu, sajak dari ketua PKK, anggota Dharma Wanita, BKMT, BMT, Wirid Yasin, dan juo tamasuak ibu-ibu kapalo julo-julo. Kesemuanya itu kita sebut bundo kanduang. Buliah ambo batanyo, cek? Aba mangko ibu-ibu disabuik bundo kanduang? Yo. Karano ibu-ibu nan manganduang. Ya kan? Ndak ciek jo pak-pak ko nan mancubo manganduang. Ah, itulah namonyo bundo kanduang. Sangat mulia ibu ini. Dan semua kami yang hadir ini pernah tidur di rahim ibunya. Yo. Nan kaduo, ibu-ibu ko sangat mulia. Ado surek dalam Quran namonyo surek An-Nisa. Artinya, surat perempuan. Ibu buliah pareso pulang mangaji beko dalam Quran, ndak ado surek Ar-Rijal tu, Bu. Ar-Rijal tu artinyo laki-laki. Ndak ada. Ya kan? Ndak ado namo surek kami laki-laki. Yang ada surat perempuan. Dilarikan kepada ibu, bahasa Arabnya ummu. Dari 114 surat itu, ada surat pertama namanya Al-Fatihah, itu disebut Ummul Quran. Ibunya Al-Quran. Ndak ado apak Al-Quran. Dilarian ka kota, ibu kota. Dilarian ka nageri, ibu negeri. Dilarian ka pertiwi, ibu pertiwi. Ya kan? Ibu semua. Kalau apak buruak bunyinyo, apak kambiang, apak kudo, apak jawi. Nah, ado nan segeh parangainyo tu. Apa itu mulianyo ibu? Ambo mausul lai buliah? Karena ibu sangat dimuliakan oleh Allah, peliharalah harga diri yang dimuliakan itu. Perlihatkanlah aurat kepada suami kita saja, jangan kepada laki-laki lain. Lai tarang dek ibu tu? Ya kan? Sia bundo kanduang ko ambo sabuik lai di Minang. Ndak tangguang disanjuangnyo dek urang Minang. Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ko iduik tampaik baniaik, mati untuak banazar. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Coba ulang. Betul tak? Sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang sapariamannyo. Kok tacubo jo raso nasi, 3 tahun tainda lapa. Kok takicok jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Ambo dibawo tadi dek pengurus alumni tahun 87 yang disebut kumpulannya Asy-Syifa. Asy-Syifa itu artinya obat. Yang menawarkan obat sepanjang saat untuk kampung halamannya, walaupun dia ndak berasal dari sini, tapi dia mengabdi untuk itu. Termasuk wirid kita siang ini, bekerja sama beliau dengan Dewan Kemakmuran Masjid Raya. Mudah-mudahan juga beliau yang terdiri dari bundo kanduang, bapak-bapak, diberi pahala yang berlipat ganda oleh Allah. Amin. Sia lai? Alim ulama lai. Iko kalau di Pariaman namonyo tuangku. Alim ulama tu tuangku, orang yang menguasai ilmu agama. Baa baliau tu? Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan ulama kita juga terus membagi ilmunya kepada kita bersama. Amin. Ya. Ado anak gadih. Kalau indak, indak ambo hormati doh. Lai. Manunjuak nan gadih. Nan balaki jan manunjuak yo. Nan gadih. Iko bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo. Ubek jariah palarai damam, nak sidingin tampa di kapalo. Kutiko kalian ka lahia, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, kalian lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lagak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih digadangkan, ka ganti amak kok tuo. Iyo tu, Bu? A nan iyo. Iyo pangganti amak. Mudah-mudahan anak gadis kita ini menjadi wanita salehah. Amin ya rabbal alamin. Atau anak bujang? Oh, nak bujang, bujang pasurau. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Walaupun kalian anak bujang, bati gadang barabu kambang, diambuih gambuang diinsok kampih, tabik minyak karano kampo, kok tinggi tabao di rueh, gadang tabao di dagiang. Kami sangat berharap, nak, agar kalian menjadi bujang pasurau, jadi tuangku, jadi ulama, jadi niniak mamak nan baiak. Untuk itu, gaek pasankan, nak, pertama, jauhi narkoba. Yang kedua, jangan mengkonsumsi minuman keras. Yang ketiga, jangan menghirup lem. Yang keempat, jangan LGBT. Yang kelima, jangan sodomi. Yang keenam, jauhkan diri dari syubhat, dari segala yang kita keragui antara halal dengan haram, itu namanya syubhat. Kita jauhkan diri dari syubhat itu. Angku doakan, nak, semoga kalian para remaja, latiak-latiak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, ilang kami niniak turun ka mamak, warih jatuah ka kamanakan. Mudah-mudahan ananda bisa menjadi pewaris agama dari ulama dan jadi pewaris adat dari niniak mamak. Semoga kalian diredai oleh Allah. Amin. Ndak ado oleh Allah, yo? Ndak. Bapantun ambo ciek di. Sungai Limau, Sungai Garinggiang, katigo jo Sungai Sirah. Bapak jo bundo ka surau bairiang-iriang. Mudahkan doso lah diampunkan Allah. Amin ya Rabbal. Sungai sakadonyo. Ya, Sungai Garinggiang, Sungai Limau, Sungai Sirah. Itu bacaknyo siko, ya. Sungai Sirah. Sungai a lai? Ah, ya, banyak sungai lai. Bapantun ambo ciek lai di. Sabab ibu-ibu lah payah manjenjeng sajak tadi. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Minum aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Ya kan? Alhamdulillah. Jadi, kaji awak diagiah judul dek panitia kini. A judulnyo, Meneladani Akhlak Rasulullah. Ayat nan dibacoan dek anak ambo tadi, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sajak dari kukunyo sampai ujuang rambuiknyo, yang lahir dan yang batin, yang halus dan yang kasar dari tubuh Rasulullah itu uswatun hasanah. Ndak ada yang cacat di tubuh Rasulullah itu. Sehingga tadi dalam surat Al-Ahzab yang dibaca ini diseiringkan tadi, "Sadaqallahu wa rasuluh." Ya kan? Allah benar, yang disampaikan kepada Rasul dibenarkan, maka Allah dan Rasul itu sama-sama menyampaikan yang benar. Menurunkan ayat sia? Allah, ditarimo dek Rasul. A bunyinyo ayat nan dibaco anak ambo tadi, "Sadaqallahu wa rasuluh." Allah dan Rasul itu benar. Apa saja yang jadi, yang dari Rasul harus kita terima. Itu yang uswah. Rasulullah baa? Memang orang Quraisy tidak bicara langsung kepada beliau, tapi melalui Abu Talib. Abu Talib, Sabab ini paman Nabi. Kami minta sampaikan ini kepada Muhammad. Apo tu kecek Abu Thalib? Kalau barantinyo mandakwahkan Islam, mau jadi rajonyo, lansuang kami angkek kini, ndak paralu mambuek baliho. Ndak paralu pencitraan, ndak paralu kampanye. Akan kami angkat hari ini dia menjadi King of King, raja di atas raja. Ndak itu sajo doh Abu Thalib. Kalau nyo ingin kayo, ka kami carikan untuak inyo ameh sapanuah nagari. Nan katigo, kalau nyo ingin padusi rancak, bara urang dinyo padusi rancak, kami carian. Tapi sampaian ka inyo, supayo nyo baranti berdakwah. Ya kan? Disampaian dek Abu Thalib, "Terima kasih ya, Pak. Terima kasih, Paman. Apa yang ditawarkan oleh saudara-saudara Paman dari suku Quraisy itu, Paman, tolong sampaikan pula pesan saya kepada beliau-beliau itu. Andaikan beliau-beliau pandai mengambil matahari dan pandai mengambil bulan, diletakkannya ke pangkuan saya keduanya, saya tidak akan berhenti berdakwah, entah kalau sudah berpisah nyawa dengan tubuh saya." Macam itu. Abasari ulama nan co itu kini, Pak. Kalau lah dapek pangkek, ndak nyo sabuik nan bana tu lah, no. Bah tu, Pak, ndak doso, Pak, ndak lah doso ketek, doso ketek tu nyo ndak lah. Ado lo doso saketek. Padahal itu menyangkut akidah. Ai. Jadi Rasulullah itu pantas ditiru sadonyo. Kalau awak di barisan ulama, jan tajua akidah kito. Paham jan tagadai, akidah jan tajua, harus kito itu berpendirian yang disebut istiqamah. Al-Quran mengatakan begini, "Innalladzina qalu rabbunallah." Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhannya Allah. Itu banyak, Pak. Urang batuhan ka Allah banyak, Pak. Nan jarang tu sia? Summastaqamu. Nan istiqamah batuhan ka Allah tu nan saketek. Batuhan ka Allah banyak, nan istiqamah ndak bara. Batuhan ka pangkek, batuhan ka pitih, batuhan kadudukan. Ya kan? Ndak tantu perintah Allah. Ini berbahaya ini. Sedangkan Nabi itu yang akan kita tiru, huswatun hasanah. Jadi, percuma kita baca sejarah Nabi ini, kalau sunahnyo ka kito injak. Ya kan? Percuma. Dalam Al-Quran tadi, tidak ada kaum muslimin yang tidak patut dicontoh dari Nabi. Maso bujangnyo, Pak, alun ado Islam lai, nyo ndak jadi rasul mah. Tapi dek akhlaknyo nan rancak tu, diagiah galanyo dek urang Quraisy Al-Amin. Apa itu Al-Amin? Orang yang bisa dipercaya. Karena memang diketahui oleh orang Quraisy, dia ndak pernah bohong. Ada ndak perguruan tinggi di dunia sekarang yang setelah S1, S2, S3, sampai jadi profesor, tamat di sinan, ini sarjana kami, profesor kami ini adalah sarjana Profesor Al-Amin. Ado ndak perguruan tinggi mauleh jo Al-Amin? Ndak ado, Pak. Malah kalau ndak beriman profesor doktor tu, Pak, ndak baiman, ya kan? Labiah kejam karajonyo daripado urang ndak sekolah. Contohnyo, kalau urang maliang ndak bapandidikan, Pak, nyo pakai baju itam, sarawa itam, sipatu itam, deta itam, kacomato itam. Anyo maliang tangah malam. Tapi kalau urang sekolah tinggi, pakai dasi, ya kan? Duduak di ateh kurisi, maliang siang hari, namonyo korupsi. Urang sekolah tinggi atau urang sekolah randah? Jadi, sarjana yang tidak beriman lebih berbahaya malingnya dari orang yang tidak sekolah. Iyo apo ndak? Ini, ibu-ibu. Urang mati bisa nyo jadian objek, Pak. Tu kutiko COVID, Bang. Kalau amuah manekan mati rengek awak covid, ha, dapek dana. Ndak kanyo karate ni malaikat se nanti tu. Ya? Ni bapak. Ya kan? Itu bukan berita bohong. Bukan isu. Urang nan sarupo itu tu mangecekan urang nan manarimo tu. Ya kan? Orang tidak covid di-covid-kan. Kok indak awak mangunyah-ngunyah nan lah talulua ko nyo, Pak. Tapi itu untuk pedoman bagi awak. Jadi sekarang, bapak-bapak, banyak orang yang tidak memikirkan hidup akan mati. Sadangkan Nabi manyuruah awak ndak baulang tahun doh, Pak, tapi maingek mati. Itu pitaruah Nabi. "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati ya'nil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Kini kan lezat hidup awak, Pak. Tapi kalau tibo sakratul maut, kalau ado ibu, ya kan, kanai ati ka laki urang, ya kan? Ah, intai se bininyo sadang sakratul maut. Tu babisiak ka bininyo tu. Laki ko den ambiak yo lah, ndak nyo tagan tu. Karena kelezatan dunia tu lah habis. Yang dia pandang alam akhirat. Ya kan? Ah, ingat itu, kata Allah, setiap kamu akan, buatlah beraneka-aneka ragam kesukaanmu dalam dunia ini, engkau akan diminta pertanggungjawaban di akhirat. Ya kan? Dan berbuatlah engkau sekehendak hatimu, pada suatu saat engkau akan mati. Ah, jadi kito tirulah baansua-ansua. Kalau pas sarupo Nabi itu, tu ndak mungkin awak tu. Pokoknyo jan babuek kasalahan yang fatal. Nan paliang fatal kasalahan ko apa? Maniayo urang. Kalau badoso ka Allah se, Pak, cukuik istighfar. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Tapi kalau pernah kito mancilok pitih negara, atau pengurus musajik mancilok pitih musajik, itu harus minta maaf awak ka panyumbang. Lai apal dek Apak urang manyumbang, sadonyo nan pengurus musajik? Lai? Lai apal? Nah, kama ka minta maaf? Ndak bisa minta ampun sajo doh. Jadi pengurus musajik hati-hati. Kok mambukak kotak wakaf ko basamo-samo sadonyo, jan sorang-sorang. Sorang-sorang ni bisian di iblis. Nan gadang ko masuak se ka sakuang tu. Itulah banyak tajadi, Pak, lah masuak tansi di pala. Lai tadanga dek Apak nan pangurus musajik tu? Lai. Baitu jo nan mamacik kauangan Asy-Syifa ko. Ya kan? Hati-hati. Suatu organisasi kan ndak akan jalan kalau ndak ada dana. Ya kan? Nah, itu. Jan dipakai dek awak untuak balaki ciek lai. Tu ndak maniru Muhammad, ndak ado, tapi maniru Abu Lahab. Abu Lahab. Jadi, di ambo tapikia-pikia, ado hadis Nabi, Pak. A bunyi hadis tu, dari 1000 pemimpin kecek Nabi, 999 masuak narako. Tu peretongan dunianyo, satu orang yang masuk surga. Hati-hati, Pak Ketua. Ya kan? Dari 1000 pemimpin, kato Nabi, 999 masuak narako. Satu orang yang jujur, yang lain tidak amanah. Ya kan? Artinya, itu babahayonyo. Ulama ado jo, Ustaz? Iyo, ado ulama kalalawa tadi, Pak. Tamasuak ulama, kan ambo bacaramah kini, Pak. Jan dikarajoan itu, jan dikarajoan itu. Ambo mangecek sapandainyo. Di ambo ndak ambo amalkan. Apa kata Allah? Ulama itu akan dikekang mulutnya nanti seperti kuda, tapi kekangnya bukan tali, tapi api neraka. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Orang yang pandai berkata tapi tidak mengamalkan, maka dia akan menanggung dosanya. Biko kalau nan lain se ambo sabuik biko, ha, ya kan, kami se nan disabuik. Ulama, Pak. Ulama banyaknyo masuak narako, Pak. Alun tantu masuak sarugo lai. Karano nan nyo kecekan ndak suai jo perbuatannyo. Ya kan? Kok bazakat urang ka inyo se nyo suruah. Kecek Al-Quran ndak ka ulama ko bazakat. Wa ati dzal qurba haqqahu wal miskina wabnas sabil. Ya kan? Hanyo baa anak-anak muridnyo tu mangaji basadakah ka inyo tu. Kecek Al-Quran ndak itu doh, tapi ndak itu nan nyo amalkan. Kalau ka inyo se nyo suruah bainfak, basadakah, bazakat, artinyo Al-Quran nan nyo tantang. Kalau Al-Quran nyo tantang, inyo manantang apo kiro-kiro? Masuak sarugo ulama tu nanti masuak narako. Nan sarupo itu. Jadi, apak nan jadi ulama, jan dimintak se sadakah ka murid untuak awak. Lai tadanga dek apak tu? Al-Quran manyuruah, "Wa ati dzal qurba haqqahu wal miskina wabnas sabil." Eh, kalian kok ka bazakat ka ambo se lah, yo. Tu bajapuik padi jo padati. Kalau kini padati kan ndak ado lai bajapuik jo oto cigak baruak. Beko nyo antaan ka iler, dek anak buah ulama ko lah jadi bareh, nyo jua, pitih dapek nyo bini ciek lai. Jadi bukan orang biasa saja, bukan pejabat saja, bukan pegawai saja, ulama pun akan ada masuk neraka kalau ndak tasuai perkataan jo kalabihan Nabi tu, Pak, tu mangkonyo uswatun hasanah. Jan disabuiknyo jadi nabi lai, kutiko bujang salah. Basalisiah urang Quraisy, basalisiah paham, Ka'bah sudah dibarasiahan, ka malatakan batu Hijir Aswad ka tampeknyo, batangka kapalo suku. Di Sungai Limau bara suku? Salapan. Nah, di situ katiko tu ampeknyo. Kecek kapalo suku iko, inyo nan barhak. Kecek iko, iko inyo lah nan barhak. Kecek nan ciek lai inyo lo. Batangka. Apo kato Nabi? Nabi bujang lu, Pak, alun jadi rasul lai. Kok baitu baa nyo Mak Niang, Mak Itam, Mak Utiah, Mak Anjang. Nyo kan itu nan ado tu. Alun pernah ambo mandanga Mak Coklat. Mak Itam, Mak Utiah, Mak Anjang, Mak Adang, Mak Ciek. Kok baitu baa nyo. Sia nan dulu datang ka masjid subuah bisuak, baliau kito suruah malatakan batu ko. Deh, ndak takana dek kami co itu doh, Muhammad. Untung saja ada engkau. Itu suatu keputusan yang baik. Tapi orang itu ingin meletakkan masing-masingnya, mako inyo barundo, Pak. Kapalo suku iko barundo, ko barundo, ko barundo, samo ndak lalok. Samo tibo lo pagi di musajik. Tapi mereka termenung. Ketika mereka datang di masjid, ternyata Nabi sudah duduk di dalam dekat mihrab. Eh, kok Muhammad nan dahulu masuak musajik? Dek inyo nan punyo gagasan, inyo nan manasihati awak, inyo se lah kito suruah malatakan, sabab inyo nan dahulu datang, walaupun nyo alun kapalo suku, inyo kan urang jujur, urang benar, Al-Amin. Muhammad, kami semuanya menyerah, engkau saja yang meletakkan. Jadi, Mak Niang, titiak ambo tampuang, gatah ambo palik, kurang laweh tapak tangan, niru ambo tampuangan. Ya kan? Tapi apa yang terpikir oleh Nabi, nyo ambiak sorban. Sorban tu kan basuduik ampek. Anyo kambangan, Pak, di ateh tembok tu. Anyo latakan batu Hijir Aswad tu di tangah. Mak Niang, Mak Itam, Mak Anjang, Mak Ciek, pacik suduiknyo ciek sorang. Alah nyo pacik di kapalo suku tu. Angkek ka ateh. Kaampek-ampeknyo bisa maangkek malalui suduik sorban tadi. Lah tibo dakek tampaiknyo, Nabi nan malatakan. Urang tadi ikuik ndak maangkek? Ikuik. Ula mati, baniah ndak lesoh, pangalan ndak patah, aia ndak karuah. Samo jo malakak ula di dalam baniah. Baniah ndak lesoh, pangalan ndak patah, aia ndak karuah, targetnyo ula mati. Ah, itu Nabi tu, Pak. Tu maso bujang dulu. Ah, Muhammad nan kini lah 80, badamino jo sudah sumbayang Isya. Nampak lai Muhammad? Ya kan? Ya, ndak ada, ndak. Ha, ndak ada baco-baco Quran. Atu bujang ketek baru. Jadi yang dilaporkan Allah dalam ayat tadi tidak ada yang bohong. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Dalam ayat lain, "Rahmatan lil alamin." Untuak apak-apak lai? Jo bininyo baa Nabi tu, Ustaz? Apak lah bara urang bini? Kalau apak ka maniru Nabi, sampaian sambilan. Tapi ingek, kan ado urang, bangko banyak na bini apak, Pak, maniru sunnah Nabi je. Nabi Muhammad, Pak, belum nikah lagi sebelum istrinya meninggal. Maningga Ibu Khadijah, baru nyo nikah. Iya kan? Nan dinikah itu nan gadih cieknyo. Sia? Ibu Aisyah. Urang Barat mamojokkan Nabi mah, Pak. Nabi Muhammad tu, ah, urang gilo padusi sajo. Kito kaji ciek-ciek deh, ndak baa doh. Ibu Aisyah kan anak Abu Bakar. Nabi jo Abu Bakar tuo Nabi satahun. Tapi bini liau anak Abu Bakar, a ko nan dituduah dek urang Barat, apa Muhammad itu? Awak lah tuo, bini ketek. Ka ambo carito ni tu saketek. Aisyah, Ibu Aisyah tu badannyo subur, capek gadang, umua 9. Ambo caliak roman lah sadang dipandang, tubuah lah patuik, pinang dibatok bapangalan, siriah lah patuik bajunjuangan. Aisyah, kalau engkau punya pilihan, saya sebagai ayah mengizinkan agar seakidah dengan kita. Ayah lah ingin baminantu, Nak. Ada ndak kamu punya teman? Ya kan? Ambo ndak ado bateman doh, Ayah. Tapi kok iyo ambo ka ayah palakian, ambo ingin suami ambo tu nan tinggi imannyo dari ayah. A kutiko tu ndak tabayang dek Abu Bakar tu, nan tinggi iman dari Bakar tu, tu Rasulullah nyo. A bajanji nyo 6 bulan, nyo karajo manggaleh, Pak. Bajalan manggaleh saluruah kota nyo caliak. Baa tingginyo iman Abu Bakar tu, kalau pakaro arato, tigo parampek aratonyo untuak agamo, saparampek sadinyo untuak biaya iduik. Lai ado Abu Bakar di Sungai Limau namo dia itu? Tigo parampek aratonyo untuak agamo, saparampek se untuak inyo. Tu Abu Bakar. Ndak ka tatandiang dek awak sampai kini pemurahnyo. Ya kan? Tapi bajalannyo sabalik, bukannyo ria, ndak ado urang model itu doh. Lah 6 bulan, nyo tibo di rumah baliak. Baa Yah, lai dapek Yah? Iyo ndak ado doh, Nak. Ndak ado urang nan satinggi ayah imannyo doh, lah 6 bulan ayah bajalan. Ayah ndak ria ko doh, Nak. Tapi maaf yo, Nak. Apo tu, Yah? Nan labiah tinggi imannyo dari ayah Rasulullah. Ayo itu, Yah, cek. Ibu Aisyah tu nan ingin balaki jo Nabi. Jadi awak nan tak pambaco sajarah, jan sato lo mamojokan Nabi sarupo urang Barat tu. Bukan Nabi ingin beristri dia, tapi dia ingin bersuami Nabi. Acik tu nan gadih. A nan lain-lain, sia tu? Wanita-wanita janda yang suaminya mati di medan perang, meninggalkan anak yatim. Itu nan dinikahi dek Nabi. Biayanyo di ma? Dari Baitul Mal. Kalau Muhammad nan kini babini, Pak, jadi apak ayam tu namonyo. Babini Sungai Sirah, bini Sungai Ringgiang, bini Sungai Limau. Anak ndak tadidik. Lai jo sungai, lai nyo bini sinan. Ha. Nyo gareseh taruih induak-induak di maso. Panganai ati nah ka induak-induak. Ah, induak-induak ko dek santiangnyo marayu, yo lah bitu-itu dah. Ya kan? Jadi, kesemuanya itu kalau kita tiru rumah tangga Rasulullah, cara bicara Rasulullah, memelihara akidah seperti Rasulullah, baru kita sempurna rahmatan lil. Nah. Lah. Oh, sadakah lai. Baiko sudah mangaji ko basidoncek awak ko? Ndak, yo? Maagiah sadakah apo sajo, biaso-biaso sajo. Lah jalan celengan tadi. Ah, bedanyo infak jo sadakah. Kalau celengan tu infak. Iya kan? Ah, bedanyo kalau sadakah bisa dituka jo galak. Lah bara kali ibu galak sajak tadi? Ah, itulah sadakah. Menandakan kita suka. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadakah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Tapi kalau kotak jalan tadi tu ndak sadakah, infak. Lalu kotak tu di muko awak galak sajo tu ndak isinyo. Iya kan? Harus diisi. Ado lo urang, Pak, kutiko kotak ko lalu jo pura-pura lalok. Nyo caliak kotak tibo sinan, ah. Alah talampau kotak ka sinan, nyo lah jago. Iko urang maniayo diri namonyo. Ya kan? Maniayo diri, kikir kepada dirinya. Ado Musajik Nurul Bahri, dakek stasiun kereta api. Ambo ado kawan ambo sinan dulu, kini ndak nampaknyo. Ambo tanyo ka inyo, nyo dek lah mahir baso Piaman. Ko nyo ndak urang Piaman. Ya kan? Ah, tandonyo urang pancikik ko kecek. Katonyo, ari ujan payuangnyo kapik. WE takaja ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Bahasa Indonesianya kikir. Di kampuang ambo nyo tuka kikir ko di urang jo kikie. Kikie ni tahu, Pak? Ado urang tukang mamakai basi bulek sapanjang ko kasek. Urang lain nyo gosoh licin-licin, nan inyo jan usah. Ah, itu kikie tu. Manarimo amuah mangaluan pamaleh. Atau kikir. Jangan kita kikir, tirulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena harta yang diberi Allah ini sebahagian harus kita kembalikan kepada jalan Allah. Ya kan? Bu, buliah ambo batanyo? Ma nan sayang suami ibu ka ibu jo Allah? Allah lai lansuang mambalian ibu oto? Indak kan? A ma nan sayang suami ibu jo Allah? Ka ibu. Kalau iman kita yang mengatakan, kita akan mengatakan Allah sayang. Ya kan? Bara banyak doso awak, istighfar awak diampunkan dek Allah. Sasayang-sayang suami ka awak, beda jo sayang Allah. Buliah ndak ambo buek contoh? Daulu sekolah kejuruan ko kan macam-macam namonyo. SMEP tu tingkat SMP. SMEA tingkat SMA. Kini a namonyo sadonyo? SMK. Ado urang tamaik SMEP ko dulu, taruih ka SMEA. Tu kuliah di Fekon, di Fakultas Ekonomi Unand. Ha, jadi sarjananyo. Dek utaknyo hebat, dicarinyo ka kampus untuak karajo di BI, di Bank Indonesia. Ya kan? Dicarinyo, Pak, ndak dites lah. Yo bana anak pintar. Karajolah nyo di BI di Makassar. 3 tahun nyo lah jadi kapalo. 4 tahun kamudian, ado lo adiak kelasnyo, sinan lo dapek karajo. Akhirnyo cinta lokasi. Ya kan? Menikahlah dia dengan adik kelasnya ini. Samo-samo sakampuang, samo-samo karajo di BI. Beberapa tahun kemudian, ada peraturan baru, ndak buliah suami istri karajo baduo di bank. Harus kanai uang tulak ciek. Tu dipiliah nan apo, istrinyo baranti. Tapi dek suaminyo ko lah senior, lah lamo karajo sinan, buliah pulang kampuang se kami baduo lai, Pak. Kok ambo ge den mintak uang tulak, baa nyo. Ah, buliah, cek urang bank. Ya kan? Berhenti dia keduanya. Di zaman itu, Bu, tahun 82, 83, tu banyak pitih 4 miliar, Bu. Labiah-labiah kok dibalian ka bawang. Bausaholah nyo di kampuang jo pitih tu. Malang ndak dapek ka ditulak, mujua ndak bisa ka diraiah. Sakik istrinyo ko. Kanker payudara, anak ndak ado. Ya kan, sampai bakemo. Ah, kato istrinyo, "Da, nampaknyo ka dahulu ambo dari Uda. Agiah maaf se ambo yo, Da. Tapi walaupun awak ndak baranak, jan capek nah Uda babini kok maningga ambo, ndak." Ndak takana dek ambo itu doh, Diak. Sakik kito ubek, luko kito taweh, damam kito tawa. Kito sangkuik ang ka nan tinggi, kito gantuang ang ka nan gadang, mamohon awak ka Allah. Tapi ternyata penyakit ko ndak mambunuah, ubek ndak mancegahan, tapi aja nan lah sampai. Maninggalah istrinyo. Satiok pagi dan satiok sore, itu nyo manyiram kubua sampai 2 tahun. Ah, kecek tetangga, yo sayang nampak ko jo bininyo. Lah 2 tahun istrinyo mati, nyo siram jo kubua. Urang ndak tahu doh. Sabana itu sebuah janji. Kalau iyo adinda maningga dulu, pabilo Uda buliah babini, cek. Kalau lah tumbuah rumpuik di kubua ko, Da, tu ko nyo siram taruih. Ya kan? Supayo capek rumpuik ko. Acu itu sayang suami ka awaknyo, Bu. Lai tadanga dek Ibu tu. Tapi sayang Allah ndak ka bakaputuihan. Lebih-lebih kalau kita taat kepada Allah, sebanyak buih di lautan dosa kita akan diampunkan oleh Allah. Ya kan? Ah, jadi ibu kalau ditanyo urang, ya kan? Ma nan sayang ibu, ka Allah jo ka suami ibu? Capek nah jawek itu mah. Ambo tunjuakan se lah. Kok ndak tabukti beko. Ya kan? Nan rancak ah jaweknyo. Saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Atu nan tapek jawab. Iko ibu capek se mangecekan cinta ka Allah. Iya kan? Beko ibu pai baralek lah lupo salat. Pai manonton lah lapeh salat. Manonton sinetron, tempo lo salat. Apa cinta ka Allah? Kalau bapak-bapak ditanya, "Bapak mana yang cinta kepada istri bapak dan Allah?" Saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada istri saya. Lebih kepada Allah, tidak kurang kepada suami dan istri. Ya kan? Nah, sudah tu ibu-ibu, bapak-bapak, keberhasilan Nabi tu lai. Baliau ndak pandandam, tapi baliau pamaaf. Itulah nan kito tiru. Kok tajadi parsalisihan paham, kato lado, lado nan padeh, kato garam, garam nan asin, terjadi crash, tersinggung nan di dalam ko. Sabab kecek urang Minang, kalau luko dek pisau tangan badarah, duo tigo taweh panawa jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Hancur yang di dalam ini karena tersinggung. Tapi kalau orang ingin meniru Nabi, dia maafkan kesalahan itu. Ambo agiah contoh. Nabi itu ka pai hijrah ka Madinah, ibu-ibu, apak-apak, dikejar oleh seorang yang bernama Suraqah dengan 150 anak buahnya. Dia sudah diberi upah, kalau bisa menangkap Nabi hidup atau mati, hadiahnyo 100 ikua unto. Dikapuangnyo lah jalan Nabi ko. Ketika Nabi lalu dengan Abu Bakar, anak buahnya yang lihat. Nyo laporan ka kumandannyo, "Pak Surakah, iyo, itu Muhammad lah lalu jo Abu Bakar, kami kaja yo." Nyo caliak di Surakah, kironyo iyo. Tapi timbul lo sesuatu hasrat nan buruak di dadonyo. Kalau sato anak buah ambo ko mangaja, tu baiko kauntuangan dibagi samo banyak. Iya kan? Mako ambo ketua, ndak wajar samo banyak. Ah, katonyo ka anak buahnyo, "Itu ndak Muhammad tu doh," cek. Nyo kajalah sorang Surakah ko jo padang. Nabi nyo kaja dek Surakah. Apa kata Abu Bakar? Ya kan? Kita dikejar oleh Surakah yang pedangnya sudah terhunus. Mati kito, Rasulullah. Mati iduik Allah nan manantukan. Kito balinduang jo Allah. Allahummakfina bima syi'ta. Ya Allah, cukuplah Engkau yang melindungi kami dengan kehendak Engkau. Artinya apa di sana? Beliau itu menyerah. Kalau Engkau menghendaki kami mati, kami rela, ya Allah. Kalau Engkau menghendaki ajal kami masih ada, kami hidup, ya Allah. Bima syi'ta, sesuai dengan kehendak Engkau. Kato urang awak, sangin lai padang ka tibo di lihia Nabi. Itulah hebatnyo urang Minang ko, Pak. Ambo sampai kini ndak tahu ukuran nan sangin ko. Apak lai? Bara lai, Pak? Sangin lai. Tapi kalau sameli, tahu ambo. Tapi itu hebatnyo urang awak ko, Pak. Sangin lai. Sangin lai padang ka tibo di lihia, kaki kudonyo terperosok ke dalam padang pasir. Dia jatuh berguling ke depan, tibo di batang korma. Patah tulang rusuknyo duo. Baguliang sakali lai, tibo di kaki Nabi. Kalau awak Nabi, bah, dipijak sajo lah kan? Ah, itu tandonyo awak pandandam. Nabi ndak. Kan lah KO nyo tu. Ndak nyo pijakan dek Nabi tu. Apa kata Nabi, Surakah? Bisuak kok latihan naiak kudo, cari tampek nan lapang, yo. Jan dakek nan sampik ko lah jatuah, kecek Nabi. Diduduakan dek Nabi, diluruihan tulang rusuknyo tu. Di patamuan tu, ah. Atu nyo baco dek Nabi, bismillah, namo Allah, salawat, sagalo macam, hanyo latak ampu jarinyo siko. Kan lakek aia ludah tu, hanyo uruikan ka nan patah tu. Ko urang tapakih banyak nan pandai. Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Itu ndak doa Nabi tu, tu ambo se baco tu mah. Sehat tulang rusuk Surakah tadi. Ah, katonyo Muhammad, salamo ko ambo iduik, ndak ado basuo di ambo urang sarupo engkau. Ambo yakin engkau tahu ambo ka manabeh kapalo engkau. Tapi begitu ambo KO, malah engkau membantu dan menolong saya. Muhammad, sekarang selamat jalan ke Madinah. Kalau ada orang yang mengejar engkau, akan kami habisi mereka di sini. Barubahlah lawan jadi Kawan. Atu, dek pamaaf. Ah, itulah sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silakan, mana yang mengajukan pertanyaan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Erna, Buya. Jadi, nyo perkenalkan namonyo. Saya ingin bertanya, bagaimana menyiasati kehidupan tenang dan tidak berprasangka buruk atau suuzan? Hebat ibu nan batanyo ko. Tahu bahaso Arab ni. Di ma sekolah lu, Bu Erna, ndak usah manunjuak. Di pesantren mana? Ya kan? Suuzon. Nyo ndak zon, ndak zan. Za. Suuzon. Kalau zon ko batuka jo o ko. Ya kan? Nah, nan banyak ciko ko urang Jawa ko. Ya kan? Musola. Nyo musalla. H dan A. Bukan O. Ya kan? Bukan musola. Ya kan? Tapi musalla. Kaum muslimin, baburuak sangko ko dilarang dek Allah, tinggaan. Baa mamaliaro diri, iyo tahan diri ndak baburuak sangko. Kalau ibu pai ka rumah urang baralek, tu rancak rumahnyo, a babaiak sangko, baa caronyo? Masya Allah, tabarakallah, rancak na rumah urang ko, ya Allah. Berkahilah tuan rumah ko, tambah rasakinyo, taatnyo baagamo, ya Allah. Ah, itu baiak sangko namonyo, disambia mando. Kalau awak mancaliak rumah urang rancak, di ma dapek pitih dek kalera? Aden tahu suaminyo pagawai randah. Rumah rancak lo, guys. Ah, tu nan buruak sangko. Tu manyusahan awak. Bu, Bu, ibu kan batanyo kan? A danga ambo manjawek ko jan maota. Jadi ndak ado gunonyo batanyo, ustaz manjawek awak maota. Ya kan? Samo kito dangan. Kan baliau sorang nan batanyo ko nyo. Jawabnyo untuak awak basamo. Ya kan? Kalau kito babaiak sangko dalam iduik, Bu, nagari ko lapang di awak. Kalau suko awak baburuak sangko, nagari ko sampik. Caliak dek ibu, laki-laki kalau mamotong rambuik, abih ko lah sudah rambuik tu dipotong, kan nyo rabahan dek tukang cukua tu di kurisi. Atau nyo itu pisau lah. Lai ado urang bacukua tu nan lari. Ko aden ka nyo dabiah dek urang ko mah. Ado. Mangko ndak lari nyo, nyo babaiak sangko. Sudah nyo tilantangan, nyo baitu pisau kali ko. Ah, takalok nyo. Baa mangko takalok, nyo yakin tukang cukua ko ka marasiahan bulunyo. Bukan ka mamotong lihia. Atau ko nyo takalok tu, jago dah lah siap. Jadi dalam iduik ko banyaklah babaiak sangko, ati awak sanang. Ibu kalau pancimburu se taruih ka suami, ibu nan susah. Atau ngomel-ngomel ka suami. Iya kan? Jan. Banyak awak babaiak sang. Baa maminjam pitih di bank, tentu saja yang konvensional. Ya kan? Ini sudah banyak ini videonya yang ditayangkan, nan maagiahkan fatwa iko Ketua Ulama Sumatera Barat, Haji Gusrizal Gazahar. Caliak di HP ibu tu, simak. Ndak usah ambo manjawab iko lai. Ya kan? Karano baliau ketua ulama. Tamasuak pagang gadai sawah gitu. Pagang gadai palak. Ah, ya kan? Buka YouTube yang menerangkan kajian Ustadz Gusrizal Gazahar, Ketua Majelis Ulama Indonesia Sumatera Barat. Nah. Nah, kito siap-siap salat lai lah, dulu peringatan ni. Tapi ambo jawek lai ciek ko yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Buya, kalau KUD, iyo, KUD. Nan namonyo utang kalau babungo ndak buliah. Buliah KUD ko pinjam babungo. Babungo tu riba. Ah, itu kaum muslimin. Jadi, jan diisi duit awak ko sampai mati jo riba. Ini. Asa namonyo bungo riba. Ah, bukaklah YouTube Ustaz Gusrizal Gazahar. Jadi, karano wakatu asa ka masuak lai, mudah-mudahan apo nan kito sampaikan ari kini bamanfaat untuak jamaah, bisa lo ambo nan mangecek maamalkan. Amin. Kalau ado nan salah, nan tak samparono, ambo mohon maaf ka jamaah bapak-bapak jo ibu-ibu. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Salah ka Allah ambo minta ampun. Billahi taufik wal hidayah. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.